kushi mumve gukora gahunda neza abantu bazabere kwa muntu nyabuna ni mwere ikiyogo cyaje ko Imana itwemereye nimurangize sema amen ndio sema amen haleluya abaza basengana izayumva gusenga kwacu twese twishimira Imana yes tuyiririmbire sarakora
igisima kihindurisha kweli. Bwana asifiwe. Amen. Yo kigisirimba tuge kunyanyagiza mu barwayi tuge gushirika igisirimba mu bafite amakonyanga umubiri yo dutaramye Imana izisura abantu Kweli. imibiri Satani yahonza agakubita imeze nabi Kweli. Hallelujah. Amen. Ari fishe na mfite fish iwa iziza vuba naje ari igihiziza ndafite amafishe nkabiri Aho. zamura amaboko. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wewe wankuye isoni Uvise gusenga kwanje ugihe gikwiriye wampaye icyo nasabye. Hallelujah. Hallelujah. Ube speed papa. Aboko no mu. Ube speed. Ndiyo. Tugiye nurangiza ndaguhifisha nawe ukomeza. Tugiye amakonyange y'uburwayi. Kweli. Tugiye kuyakunguta. Amen. Hallelujah. Ndiyo. Tuyakungute. Nituva kuri iyo fish muri uyu mukunga. Turaja kuri fish y'abantu ibintu byagamye bataza basohoka ngo bagende kandi bafite n'ubundi uburenganzira. Ubivuze neza. Byagiye bigana. Namwe tugiye kubahura. Sika. Byagamye hari abantu bigenda nyine kuko bigomba ku ndi wihute witonde. Turi directeur ga WHCR wa UN. Ngo amukubitamwe ni bucugende. Ariko bijemo bintu byagamye byafuye ariko cyane cyane ku bantu bagira umutima wo gukorera Imana. Abantu bazi umutima wo kwishimira Imana. uriya mukozi w'Imana yitwa nde uriya kwa Bishop Joseph Mupape. Ijya mupape ni nkaryo bazi. James ko muraba cyo gusirimba ariko azakora ibintu kandi kura bibiri umuryango wawe bazorya bazabaroha bamena amata kubera ikintu cyitwa kubiba. Kweli. Abantu bameze nk'uriya mugabo n'abashishi muhinduri igihe cyo guhindura kizaki kandi kigahindura ibintu byinshi. Hallelujah. Hallelujah. Zatumenya uruhare rwacu bintu byagamye tugiye kubikubita mu mukunga hanyuma nushika uzomenye nawe abasigaye bari uzobahoze we wankuyeho isoni. Sema amen. Ego. Nanone. Ibigugu. Sema amen. Amen. Kera Imana kiravuga turi hano. Tugiye kuvumura ibintu byacu. Ndiyo. Nibyo Bishop yarambwiye nanje nabibonye. Murazana igitaka muyumba umwe agende yama yinika ahantu horoshe afata igitaka namara gumaze abyina gifashe mu ndobo hanyuma turasubira turashaka mandiko turayashira hari hejuru umusaraba mandiko ane kandi igihe tuja kuyashiraho ari umugore utega amaboko ari imbere akaba n'umugabo utega amaboko ari inyuma impfu z'ubwoko bwa z'abasore twagize declaration abasore bagiye gusubira kubaho bagiye kurama. Hallelujah. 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 Kubita tena tugiye abasore b'abanyamurenge bagiye gusubira kurama bazagira imwe abakobwa bagiye gufakara tugiye kugukuraho kwa haraka impfu za haraka zitarisha abana batoye bo gufakara tugiye gukuraho gufakara kw'abakobwa bato
kuko si ibyacu byari iby'umuvumo none Imana yavuze ngo tubivumure birakora. Amen. Haleluya. Hallelujah. Iyo gahunda irakora mandiko n'umumama n'umugabo. Umwe ari imbere undi ari inyuma. Undi afashe ico gitaka. Turimo tubyina. Irakorwa byose turimo tubyina bari yarana. Kera twabitangaje gusa byose. Marayika Ibyo arabikora. byose by'ibigugu mushire hano gira murebe Yesu Kristo. Akora igitangaza. Sema amen. Ibyananiranye byose. Mugiye kwibagirwa umukobwa gupfa karafite umwana umwe afite abana babiri. Biracitse kandi. Umwana w'umusore ngo arakindutse. Hano mu Minembwe ngo baramurasha. Ageze ibyo bigiye gushira. Mufe gukora gahunda neza. Abantu bazabere kwa muntu nyabuna ni mwereko. Ikiyogo cyaje. Ko Imana itwemereye ni murangize. Sema amen. Ndio. Sema amen. Hallelujah. Abaza basengana izayumva gusenga kwacu. Wewe Isoni ubise gusenga kwanje mugihe gikwiye kama icyo nasabye wowe wanguye isoni ubise gusenga kwanje
ibintu birabaye. Ini passa forme de glory de Saras. My dilash. Have a little bit. Bwana sifiwe. Asaba afite abantu afite mikrofone avugire ruga muri ranking. Bandi bavugire ruga muri ranking nyuma yiri abafu. Nimumara ndeba kindabona agacuka imvura kabura ahantu tuja kugatorera. Nibavuge ruga hariya na hariya. Gira tuja kuyitora. Tuje kuzana imvura. Pili mata. Shiraya sikari marika hini mwajaki. Tena atomeri ya suru manda lakie. Lula iglo. Sika saka amponi ba. Implacable réalisation de guerre. Sai na kai nugori sai. Terrible réalisation de guerre. Anglomeria sikisa. Là inahitaji koliga. Hini wanga akota. Tamba de nofiri eglo. Muwakore. Wewe ushi nyuma yiyo bafre. Kandi mwana mwerekereyo. Ko murerekera hano. Mwerekere kuri yo ngingi yo mu nguni. Mwerekere mu nguni. Urebe ukuntu urira niba hatariho urire. Uhagarare werekere kuri yo. Ugere neza kuri yo ngingi yo hiyo. Niba bakuriza. Silima atotekeza ba. Forme de guerre. Lili wanda la faria sika ato. Chilili wanda la farinya anku. Lunu wanga andidaga soke. Awi gloria si porte prime division de kiste entomé agai. Mangala siki sulu manda andili mangala kro. Chambulu benda la krimita dala borga. Application de tremblement de la visation de guerre. Le dive est sonné kakila gros. Chambulu manda adili wanda la kiki. Il y a des chemins de montagnes. Incroyable de visu à son méga. Salai na itori mandaga yakia. Awi gloria si porte gros. Seda bodega. Meta lukelela. Mwana umwanya twumva umwe. Tindi la dombere gari ya kota kita kisa. Ajulu mandu wanglo megari ya kanda la boni gari kas. Chini eta mangulu begari ya. Uiburyo. Atinive implacable des chaînes de montagnes, équitation, des notions de visibles de paris de rendre de guerre. Ndio. Hadinive wini parde application des avis, des schémas de visation, implacable, proberi des ISOP, proberi des nozeaux de paris de la Ibumoso bwanje mwakira. Ndio. Ilanga andolo manga la kroni gari ya posai. Jini muni wangungwa anglo menena sika. Shini oteka. Panda adibogrigai. Yego. Hadinive implacable de hishima. Subira. Bride novice wikarna. Hadino shinige di fadna wega. Hadinova wini morde la cronia. De visible de paris de l'angle de pays. De côté de Cosimola. Hadinova wini sharia gloire de paris de l'angle de gay. Subiramo. D'équitation, de niveau wini sharia de pays. De nikiste en commun. Implacable de nivarisson peli de chaîne. De constabilitement. Deplicable de reprimere verizansi nova. Hadinive wini corne. Implacable de gay. Amen. Stop. Muntu uzi kwandukura neza niyandukura abami ba mbere igice cya 7. Namara agiheza umuntu bangutse iruke mu gashanga hari agashanga karaha umanutse ukahepfo akazikemo kandi agenda afite ya darapo nabonye. Noko nimugaruke imvurisi. Efone. Met. Tena monia. Muntu uzi kwandukura neza yihuta. Mukora ico. Hanyuma Bwana sifiwe. Amen. Ayimidiwe Bwana wa majeshi. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Ko turavuga ngo bijya byananiranye. Nibigwe mu izina rya Yesu. Natangaye atuye inyuma y'ibihe. Yiwe ni muziko zikora ninga. Mwari mubizi. 7. Zananiranye. Izananiranye. Sinindira bimwe bakazari mangoni izananiranye.
imisozi yananiranye ikugweho imbaraga zawe ingwara zose zananiranye zikugweho manura imbaraga zawe zikureho zananiranye. Haleluya. Kunda shango dukuro zananiranye. Sema amen. Ndio. Vuga ngo amen. Amen. Mana yambwiye ngo igihe yamaze abahungu b'Abanyamurenge kandi ngo ni igihe cya Seraza, igihe ko cyari mu maseyinga ikabakura mu kibuga kingi, ikabakuraho barya no kunywa, ikabajana ikaja kubiciraho bishwa n'inzara kandi kabica. Irasubira ngo none ubu nyine kandi baseraza bahari n'abantu babeshe bakabeshera izina ry'Imana. Abo nibo batumye kandi dupfa ruhiririrwa rw'abasoro. Icyo geko nakibonye nacyo Kilimanjaro nimba Kilimanjaro umusozi wa Kilimanjaro. Kirahijya Kilimanjaro. Kilimanjaro umusozi wa Kilimanjaro wa Tanzania. Nicyo. None icyo nicyo mbangira ngo dukurikirane hanyuma tuze gukora ya gahunda hari. Na abahungu babeshe baseraza bo mu nzu y'Imana. Akabesha ngo agiye gukura igihe ko ngo agiye gufata ibintu barabesha babeshira Imana barayibeshira Imana yamibashira ku meza yamibashira ku mbugita none ko barasiga abantu. Icyo nacyo ndashaka ko nacyo kiva nk'ukuntu Seraza Imana yayikuye. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Amen. Mwumvire bene wacu bareke kubesha. Nimureke kugifaranga zo kubesha. Namwe mureke kuba izifaranga. Si? Mwabaye gute? Mwebwe abanyamerika n'abandi bose. Mupa. Zamuhereza ikifaranga. Pano Imana nzizi guko. Zoreke muzoshima ariko tagagweze ngo akubesha atume dupfa. Mubareke. Kugira mugenzi wangu mubareke. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Na gakono karimo imyambiri. Imyambi murayibona? Yego. Indagango niyo muri vyura imwe. Mishara. Karimo imishari ibiri iratambitse byo. Yamare gashigwa mu gasapu kano ka caps ni capsule. Kakabere. Agasapo kakabere. Nyagira uwundi ukurikirana agira turebe ko twojana. Gira tugitwike tugikongora. Maze abana bakecuru. Mwabana nimwakira abagabo muzosaza. Amen. Mwakira abagabo musaza. Izina ry'Umwami Imana. Eshanda la bonge ya kote. Vuga ngo amen. Vuga ngo amen. Hallelujah. Natanga nsabanyaminem bonyine bazofata. Uko twari turi mu mbugita twese. Uko twatugenda no muri Amerika no mu Buraya. Mwari mu mbugita zo gukenyuka. Murengwa umabume akenyuke. Musiga abana kandi nukundi mwamushaka vuba. Sema amen. Amen. Dusubire mwirindire. Ndio. Bijya ya misozi yananira. Boya shika. Nimuyegereza Imana agira iguruke. Kunduka mu izina rya Yesu. Kunduka mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Misozi yananiranye shiraho. Mu izina rya Yesu. Wa misozi wananira. Kugwaho mu izina rya Yesu. Kugwaho mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Riduka.
Thank you.